Makasih pemirsa, masih bersama aku di acara Tingkep. Tapi sebelum kito jingok beritanyo, mari kito jingok pariwara berikut ini. Ngapo, Jok? Cak pening? Iyo, pening pala aku, Jok. Ai, rewang ye? Iyo. Ngapo pening apo? Aku ni disuruh bapak aku nyuci mobil. Nyuci mobil, terus? Dio yang nak bersih nian, tapi nyuci mobil. Kau dak tahu di daerah Gandus kito ini lah ado tempat cuci mobil yang paling bagus, paling mantap, paling licin pokoknyo. Oh, di mano tempatnyo? Nah, kau dak tahu, kenalan aku ado. Oh. Kalau kau galak nian, payu melok aku. Ya, payu, kito ke sano. Nah, iyo, murah nian lah. Nian ya? Nian, payu. Ayo. Aduh, ni aneh ni. Nah, Jok, tempatnyo, Jok. Di mano? Sini, Jok? No, no. Sak luas. Kau kiro apo kemarin? Kukiro ini ni kedai apo? Alah, kau kedai. Cewek belagak-belagak, kasir belagak-belagak. Nah, belagak-belagak. Masuk kito langsung. Payu. Kita jengok mano? Ah, kenalan dengan kawan aku lagi. Payu. Selamat sore, ada yang bisa saya bantu? Apo yang nak dibantu, eh? Nak nyuci kakak ini kayaknyo. Nyuci. Nyuci apo, Kak? Banyak. Apo be, ado nyuci apo? Baju. Nyuci apo lagi? Nyuci celano. Ini ni kan caknyo kujingok tu di luar tempat cuci mobil. Iya. Katonyo di sini bagus. Iya, memang bagus, Kak. Fasilitasnyo ado apo? Banyak fasilitas. Fasilitasnyo ado makanan, ado minuman. Yang itu? Yang tegakan apo tadi? Hidroponik itu? Hidrolik, Kak. Oh iya, hidrolik. Oh, hidrolik. Bukan hidrogen? Bukan hidrogen ya? Bukan. Bukan. Banyak fasilitas. Cuman kalau nak minum-minum jugo ado. Iya, ado makanan, ado minuman, minum. Mantep nian berarti di sini. Mantep nian. Mau mano? Langsung ini? Sudah langsung ya? Nyerah kunci. Mana kuncinya, Kak? Ya. Oh, ya sudah. Kami nunggu depan ya. Iya, Kak. Ya. Sudah. Dah. Nah, itulah tadi banyak fasilitas yang ditegangke oleh siapo tadi? Cewek cantik. Galak tu. Ado makanan. Ado apo lagi? Ado minuman. Minuman. Baru duduk sini be dienjuk makanan. Makanan ini. Nah, apo lagi yang kurang? Nyuci tadi make hidroponik. Hidrolik. Iyo, apo? Hidrolik. Nah, hidrolik itu yang diangkat cak robot. Iyo, diangkat cak robot. Nah, terus di mano nak nanyo? Alamat lengkapnyo? Laju aku yang nanyo. Di mano alamat lengkapnyo? Itu no, ado depan itu no. Jalan Lettu Karim Kadir, depan rumah makan Lili Minang di Gandus. Tempat yang ujinyo bau itu sekarang lah maju. Mantep nian berarti Gandus ya sekarang. Pokoknyo kagek isi mobil tu bersih. Bersih nian, yo. Seluruhnyo dicuci galo. Sampai ke akar-akar. Sampai ke akar-akar. Gara-gara berebut layangan, TS tega nutus best friend forever-nyo dewek pake kaleng tali layangan. Cak mano berita selengkapnyo? Payo kito jingok. Malang nian nasib Wagi, warga Desa Kampung Lamo, Kecamatan Sukosepi, karno la sudem ditutus best friend forever-nyo dewek yang berinisial TS. Kejadian tersebut dilakukannyo karno Wagi la nyulakke TS pas lagi berebut layangan Lego. Cak mano, Kak, ceritonyo tu? Ah, dio kan layangan Lego, Kak, kemaren tu kan. Nah, pas layangan Lego tu kami ngejer lah samo dio ni kan. Pas ngejer tu, culaknyo, atik-atik, dio dak sengajo kuat nian sampe teduduk aku. Jadi aku tegak lah kan. Tegak tu, kuculaki balek. Dio balek, cocoknyo hidung aku, Kak. Aku gregetan tadi kan, tutus make kaleng layangan ini rainyo. Jadi bebekem mak itu rainyo, Kak. Cak mano, Kak, ceritonyo tu? Cak ini, Kak, awalnyo, Kak. Kan ado layang Lego, yo ngejer lah aku dengan dio ni. Yo aku ndak sengajo tejulak dengan dio. Dio nyampak, dio nyulak ke aku balek. Yo sakit sini aku no sampe luko. Datang aku kucolok idungnyo. Sampai bedarah-darah. Datang dio marah, Pak, nutusin aku no, pakai kain layangan no. Bebekat. Akibat kejadian tersebut, Wagi ngalami luko tokak bebentuk bulat di rainyo dan alisnyo. Kini korban dan pelaku pun sudah dibawa ke markas komunitas Cinta Layangan Desa Kampung Lamo. Cak mano, Kak, ceritonyo tu? Jadi ceritonyo tu, siang tadi, nak parak sore sekitar jam 3, ado budak ke sini, ke markas kan, anggota kami ke markas ngenjuk tahu bahwa di lapangan depan itu ado budak bebala gara-gara berebut layangan Lego. Jadi kuparaki lah ke sano. Kuparaki, kujingok, ternyato budak yang bebala ini anggota kami, komunitas layangan jugo. Nah, jadi langsung bae kami bawa ke markas untuk didamaike kan. Cak mano, Kak, kejadian tu? Kejadiannyo tu, Kak, pas lagi siang hari, pas aku baru balik begawe. Nah, tibo-tibo di depan rumah tu ribut-ribut. Nah, kebetulan rumah aku tu deket samo lapangan, di tempat budak-budak galak main layangan. Ruponyo pas kujingok tu bebala, katonyo rebutan layangan, kuparaki. Ruponyo anggota kami, Pak, anggota layangan. Jadi langsunglah aku sebagai anggota jugo kubawa, dan aku inilah yang lapor ke mereka tu, ke ketua lapangan, ketua layangan. Kini korban dan pelaku pun la biso didamaike setelah dienjuk layangan sikok sewang oleh KPL, Komunitas Pencinta Layangan, dan anggotanyo. Dari Desa Kampung Lamo, Heri Blackpink, Yanto Peri Tigo, Pol TV. Berita tadi sudah nutup acara Tingkep hari ini. Kami segenap kru yang bertugas, aku, Cek In, pamit undur diri.